Iya, gitu. presiden belum tentu kalau itu. Satu itu. Kecuali presiden direktur. Karena perusahaan punya dia. Presiden direktur juga boleh. Cuma punya planning begini. Anak gua di umur 15 tahun itu dia harus sudah mendapatkan jati diri dia sebagai apa. 15 tahun. 15 tahun. Oh itu kan Oke, Sule Iki. nge-push Iya. untuk bisa punya karakter berarti ya. Iki 15 tahun. Mulai pertama nyanyi. Jan 15 tahun. Oh, rata-rata 15 ya? Itu tuh 15. Kang Sule yang menyadari bahwa oh anak saya ini bisa nyanyi nih, atau mereka yang bilang Aku mau ayah saya pengen jadi penyanyi gitu. Enggak. Saya yang bilang sama anak-anak, kamu mau jadi apa, Nak? Kamu mau jadi apa? Jam 1 malam banget ini, Pak. Jam 1 malam. duduk baru ngobrol. Sleep talk.